Atencion. De qué i a? De qué s'i passa? E monte siáu? Cochetin, vies pas que siás a Bastida, en lo gau? Ah, aquò? Tè, n'i a qui son arribats ièr de sera. Eh ben, n'i a un que dòrma coma un socau. Es a soetar que tornada lo bòchi. Sega ben estat clar. Oh, puta, pariu! Es eu que me devia passar. Mai qu'es aquò? De qué m'arriba? Es rei! Es tornat! Es rei! Es tornat a nòstre menon! Pòu pas suportar les trompetaires. Alòra lei càrrias per le revelhar. Mè per se revelhar, si se revelha. M'a cassat fòra d'un liech a còp de pè au cuu. Mon bon Dieu, aquò te bana. Oh. Ai cresegut que lo sèrvi devalava sus la cabeça. Va pas èstre aicí totes lei matins. Oh, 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 ben, mè v'en faguetz pas. Sarà ieu que l'estacarai. Enfin, es oblidat. Bòrd que siam aquí, avètz pas un pauc de lach a nos vendre per lo dejunar? Mè tombatz mau, cars amics. Lo carri de la lachariá ven tot bèu just de passar. E mon òme i a tot balhat, eh? Vos trufetz de nautres, de qu'es aqueu bolhon, alòr? Aquò, li dien les excédents laitiers, mossur. Alòr, sèm engraissats lei coas. Se vesiatz lei bèus saucissons que fasèm. Enfin, just un pichon litre per nos despanar. Non, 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 aquò se pòu pas faire. Devèm pas depassar lei quòtas laitiers. Alòr, vendètz-nos un d'aqueli saucissons. Mè i pensetz pas. Adejà que siam sus la cança de la legalitat, encara un còp per nautres, imaginatz-vos se mal vendiam. Vendètz-nos quauquis-uns d'aqueli pomas que viu ailà sota l'envan. Aquò tanben pòdi pas lo faire, son embaladas per ser portadas a la cooperativa. Mai monte nos fau anar per faire una crompa? Aièr au ser, en passant au vilatge, ai vist que l'epiçariá, la bolanjariá èra embarrada. E ben, i a un supermarché a 20 quilomètres d'aquí. 20 quilomètres? Oh! Ara, e qui l'as mis, eh? Vau tuar lo gau per lo dinar. Escota, vai li solet, dau temps finirai d'alestir nòstre campament. As rason, coma aquò, quora revendrai aquí, tot sarà en òrdre e podrem dejunar a l'aise. Ah. Pòde pas partir coma aquò, eh? Mi cambiar. Ai molt a vier la tèsta. Aqueu, quora s'agís de manjar, quasiment sariá partit tot nus. Lo gau es mòrt, lo gau es mòrt. Farà plus jamai cocolí, cocolà. Farà plus jamai cocolí, cocolà. Cocolí, colí, cocolí, colà. Pas possible que lo l'an manjat uèi. Una veitura, es eu. una. Mai pas era. Mas monte es passat? As vist l'ora? Es miègjorn! Au supermarcat, bota! Mai aqueste magasin es lo solet dins un relarg de 30 quilomètres. E per acomplir la fèsta, mi siáu enganat. A fach 10 quilomètres d'alongi. Siáu arribat dins una picada e fugi de là. Fin finala, qu'adusètz per dinar? Tè, de cuèissas de polet, de mesclun d'insalada, un saucisson, baston de pasta, olivier, oh, un pauc de vin, e puèi de pan. Ah, mai fau plus ti dinar? De qué vas dire? Regarda la bèla redona. La bèla redona, la cala, vas pas mi faire creire que relucaves que la lachuga, eh? Oh, tu ti fas sempre d'idèias, la jalosia te rosiga. Hello! Mai de qu'a dit? Ai ren comprés. A dit bonjour, es en anglés. Ah? Si dise ici? Alors? Guten Tag. Mai, ai mai ren comprés. Ben, a dit bonjour, es en alemand. Ah? Buongiorno. Queu crese qu'a tanben dit bonjour, deu èstre un italian. Tot just, el, son parlar es pròche dau nòstre. E çaquelà! Mai torne pas dire l'a pas ges de francés dins tot aqueli! Èra un olandés! E vos soetava bon apetit! E de qué vòs, ma bèla dama? Es ensin lo torisme a l'ora de l'Euròpa, eh? Ah! Vos laisse, eh? Vau faire manjar mon òme. Ieu tanben. Ah! Toni, que fas? Duermes? E cresi ben que òc. De mai pentaiavi au bèu gau e a la bèla ensalada a l'òli d'oliva. Que tot aquò va nos passar sota lo bras, eh? De saucisson? Òc. Pas completament. Eh ben. Ah, ai oblidat. Eh ben. Aquí! Oh, gaire. Oh! Aqueu gau es ben bon, mi siáu regalat! Oh! Lo mesclum d'ensalada Aviá lo godon plastic, eh? L'as pas remarcat? Ah. E puèi, es pas de roge, quasiment de negre. Emb una marron que semblava de fèu. Non parles pas. Vai pas lo vin que va tot cosir, eh? As pas legit l'etiqueta? Vin de la Comunautat Europenca. Que gost vòs qu'aquò ague? E lei cueissas de polet, en lei prenent a la man, ti restava que l'òs entre lei dents. E dau temps la sentida dau gau de Misè Banastre me montava en ara. Fin finala, ai ren manjat. Enfin, li pensem plus, eh? Ben, vau far un pichon penequet. Ah. Lo gau es mòrt, me revelharà plus. E puèi anarà pescar lo sopar. Au mens, manjarem quauquarren de fresc. Ah, aquí, a lo bon. Parier, n'es pas possible, ara que lo gau es mòrt, e toti l'autre bèstia que s'i meti. Mai es que jamai dòrme aquí. Oh! Gineta, vene emé ieu sus lo bòrd de la ribièra. Oh. Ei là-bas, au mens, sarem a la calama. As rason, siáu lèsta. Allez. Allez. Oh, i a degun aquí dintre. Adissi lei premieras fragas de mon jardin. Oh, espèra, Biaceta! Eh, oh! De fragas, ma frucha preferada, que siás brava. Seta-ti un momenet. Mai, diga-mi. Oh. I a una question que me tarabusta despuei quauqui temps. Coma as agut l'idèia de faire un campatge au tiu davant ta bastida? E ben, sabes, Biaceta, quora l'an passat nòstra television tombèt en pana, oh, e qu'eriam sensa dardena per la remplaçar, que l'annada èra estada fòrça marrida, mon òme e ieu se siam dich: lei gents que tan sovent se creson dau peisson, ben sovent son mai benegas que nautres, eh? Tot ce que brilha leis aluca. Alòrs, per de qué pas lei recampar en cò nòstre per se congiar? Lei campariam de chas ieu e auriam tota la plaça que voudriam per s'espatar. Ah, as rason. Aquò marchèt ben. E a la fin de l'estiu, avèm poscut cambiar la tele e, teni-ti ben, tanben la veitura. Ah ben, a colhon, eh? Mai, pòdes pas t'imaginar tot ce que sei colhonitges nos an fach rire. Pas plus tard qu'adès, son partits a la ribièra, mai son pescar lo sopar. Oh, eh ben, manjaràn de rigardèlas, eh? Mai, diga-mi, aquest an, l'Euròpa a lo doble de practica. E qu'anatz faire de tant de sòus? Ah, trobarem le mejan de lo plaçar, eh? Lei bancas europencas non son dubèrtas. Yes, es bòn lo torisme. Nautres, segur, li produsèm lo solelh que nos còsta ren. Eli nos balha son argent. Ah. Mai d'un autre caire, es pas totjorn ben, eh? Cada drech a son ubac, cada medalha a son revèrs. L'a sempre lo pour e lo contra. De tot biais, eh? S'aviam pas fach aquò, sariam estats oblijats de partir de l'ostau, car ara plus ren se vende. En esperant, tu manjas lo blanc de pòrc, qué? Eh, ara vau manjar lei fragas, vene emé ieu. As rason, va. mèstre Banasta! Es ara que partètz a la pesca? E ò, es a la calama de la nuèch que fau anar pescar aicí. E vautres, avètz passat una bòna jornada? Me'n parles pas. Ah bon? Entre qu'avèm ren agantat, l'après-dinar fuguèt espaventable. Bon. Tè, eriam tot ben just installats sus lo ribàs, qu'una molonada de batèus an recubèrt la ribièra. Bon, fasián çò que li disián a l'ora d'ara de, coma se ditz, de raftenja. Bon. N'i aviá mai que de veituras sus l'autorota a l'intrada de Tolon a l'ora de poncha. Bon. Urosament, fasiá mens de bruch, eh. Çò qu'a fach mon malur, ren que de li pensar, mi fa encara venir la lanha. Tè. Manda lo musclau, que sarà possible d'un coraire, e coma anava pus lèu que ieu, que teniá fèrma ma cana qu'èra nòva, eh? Ben, dins un virador, cabussí a l'aiga, mi semblava un d'aqueu matalòs dau dimenge que gafolha sensa posquer s'arrapar. Fin finala, siáu tornat. A passat lo rèsta dau temps a mi faire secar. Ah, siáu tras que sec. Excusa-mi d'èstre pligat coma un cartable de rire, mai viu d'aquí la scèna. Vai, anatz-vos faire un gròc ben caud, emé de mèu e fòrça lach. Aquí, n'anatz un pauc fòrt, vautres fètz de nautres, lo lach, l'avètz donat ai poas. Ah, ben, anatz-vos faire un vin caud, oh. Vin caud, vin caud. Oh, oh, veni, veni! Oh, veni, cara. Oh, ah, que doa. Oh, oh. Vòstre? E ben, avèm benlèu acabat lei vacanças, Christelle. Alòrs, e vòstre despaïsament? Lo raprochament emé la natura? Lo biais de saupre viure dins lo mitan naturau? L'ecologia, coma sabiatz tan ben lo dire. Enfin, totei lei causas que me l'avètz romput la tèsta un mes de temps, n'avètz profitat, au mens? Tala, comences pas a debadar lo cavadèu, eh? N'i a pro, siam pro las. Ne'n podèm plus. Siam restats qu'un jorn, mai es pas deman que l'oblidarem, eh? Que jornada! Mai de qu'es vos es arribat de tan terrible per vos faire escapar subran? Ren que dau ben. De promier, ah, n'i aviá que d'estrangiers, mai pas de gents de l'Ubac, eh? D'estrangiers dau defòra. Oh! D'Euròpa, que nos an dit, eh? De qu'es aquest bestiari? Lei novèus toristas. Ah, oh? E de monte venon? Ne'n sabe ren, bòrd que n'i a pas dos que parlan la mema lenga. E lo manjar es a vos faire racar, calibrat, condicionat, saucissonat, sota plastic! Es europenc. Encara? Ben, son pertot aqueli! Avèm vougut anar pescar. Ah. E ben, ailà, lei peis sòrton que la nuèch. Ah. Lo jorn, la ribièra es pire qu'una autorota. Ah, an de veituras que passan sus l'aiga? Ah, es un imatge, enfin. Cargues pas mai lo mieu, eh? Siam pro las, eh? Bon, dirai plus ren. L'a pas agut qu'aquò. Ah? De nuèch, una ronflada de mistrau a fach de nòstre tibanèu una sèrva volanta e avèm fenit la nuèch a la bèla estèla. Bon. Eriam talament crebats de lassitge que si siam pas revelhats. Coma dormiam sus un pendís, aviam de lach e au matin si siam trobats davant lo ribàs. E alòrs? E ben, aviam la tèsta dins la cagadura dei vacas. E li pès a quasi fòra. E au mitan, de qué li aviá? De pèt de cabra. Paia, paia, mete litre d'òli, eh? La Fabie es plena, eh? Pineta, vèni emé ieu. Finirem de desbarrassar la veitura pus tard. Oh, diga un pauc, vos siatz lavat? De segur, autrament nos auriá sentit d'avenc de novèra. Ah, laissatz-me passar. Oh. Ah, mèrda. Quita jornada! Aquela joina, aguèt idèia de dormir au sòu dins una cabaneta d'estrassa, alòr qu'a un bòn liech au sieu. Lo trabalh, aviá mis un an per leis alassar. E lei vacanças, un jorn solament per lei crebar. Alai, de mon temps, trabalhaviam 10 jorns per jorn e 6 jorns per setmana, e teniam lo còp, eh? Alai, ne vau dire fin qu'a deman, eh? E si podriá escriure un libre, e belèu una pèça de teatre. Que ne'n pensatz, vosautres? Maigre. Anam presentar leis actors de la chorma dau Pichon Teatre dau Mai qu'an ben volgut nos seguir per crear aquela pèça. Sabi pas se vos a agradat, se a passat, avèm fach ce qu'avèm poscut. Alòr toti van dire sei noms, e se vos a agradat, e ben, picaretz de man per el. Aquí lei coristas, i a l'italian, i a l'alemand. L'alemand Christian Cossalter. L'italien Philippe Drouin. Misé Banast, Albert Rey. Mèstre Banast, Miquèu Pisini. Misé Topin, Topineta, Sylvie Liotto. Mèstre Topin, Jean-Marcel Cossalter. Lo grand-paire, Raymond Guineux. Michel Liotto. E la mise en scène de Roger Rey.